Grazie Se non facciamo una cosa va al diatto sempre Ma sempre sta cosa fanno Ma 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 Invece Chi sa vitto se lo fa l'albero Ce l'ha visto l'albero Con quelle due Solo che con Maria non ce li sa Non devono mettere al Ma la con Maria Francesca Vabbè basta dire non si tocca Ha messo un po' di regole Aprende Rigore Rigore No No Zitti ragazzi Io non guardo Oh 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 Grazie.